Belai belai hambai. Tini hasteni lukurokno haino hai phung kaham. Tini khe ani bo bohok derakha. Ani bo tini bohok derakha. Tini ya miyani simi, miya horni simi no. Hingkhe khakla bo kisa riyok sama hai wng tong, miya phuru watwi manjagwi himlai kha, hingkhe belai kolok. Hingkhe tabuk bag rogo ri kisi, hingkhe baksa borok khe belai weak wngkha. Hingkha khe jotoni bohok kom bes derajak, ani bo derajak. Hingkhe aboni bagwi tak watwi khagwi se himlai tong phano. Bwswk kwbang bwswk hakchal himlai mano. Tini ni salo chini sondeho tongo. Tangwi hwnmalai bohok keno loge rwliya, mane sori sak keno loge rwliya. Hingkhe aboni bagwi je mansak chwng agok bai no. Hingkhe lengkha hingkhe kaisa jaga bathaknani chwng tini uansuk laio no, karon tini bwkha soi tong phano sori, mane sori no force khai phano sori soiliya hai wng tongkha tini hingkhe. Hambai joto norok suri lai nai, norok joto chini bagwi abo khailai jadi. Hambai.